Namhla ekuseni sibonga luthando lwakho, sibonga kunakekelwa nguwe, sibonga kuhlengwa nguwe Simakade. Sibonga Babe kuba ngaphansi kwemaphiko akho. Babe, siyabonga kutsi wena Simakade ngato tonke tikhatsi usentela lokuhle. Sibongile Babe, sibongile Jehova, sibongile Mninimandla wonke. Siyabonga Dwala laphakade, siyabonga Dwala lesindiso, sibongile. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Singahlala phansi bazalwane. Haleluya. Bazalwane, lomela ngaphambi kwenu Wandile wakaMahlalela, sibonga. Haleluya. Nalipha livi lanamuhla. Haleluya. Cela nje kubingelela buholi bala ekhaya, ubingelele babe la ekhaya, nawo wonke umuntu lokhona. Haleluya bazalwane. Ungatishayela tandla nawe ukuthi kubanza kangaka ukhonile kuta namuhla. Amen. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, ngalokukhulu ukuphuthuma sitawuya evini lanamuhla, sihloko sithi kubeketela. Haleluya. Haleluya bazalwane. Usiqalilu hambo una Haleluya. Bazalwane, sawuvula kubaseRoma 5 verse 3. Haleluya. Ubekezela, ubekezela, Jesu ubekezela, ubekezela. Haleluya. Ngaphambi kokuthi ngifundzele livi, ngitawucela sivale emehlo. Haleluya. Babe, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Babe wethu lothembekile, nanamuhla Babe site phambi kwakho. Siyatitfoba Babe, njengoba sihloko sanamuhla sithi kubeketela. Siphe Babe tindlebe takamoya, siphe Babe emandla okuliva livi lakho, siphindze Babe silente. Akungakhulumi mine Babe, kopha akukhulume wena. Noma Babe kungaba babili, baba bathathu Babe labatayi bavile, kodwa Babe livi lakho litabe likwentile Babe umsebenzi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Ndalifunza bazalwane. Amen. Roma 5 verse 3. Ngetulu kwaloko siyabonga nasetinhluphekweni tetfu, ngobe siyati kutsi tinhlupheko tiveta kubeketela. 4. Kubeketela kuveta kuciniseka. Kuciniseka kudala litsemba. Haleluya bazalwane. Haleluya. 5. Lithemba alijabhisi ngobe lutsandvo lwaNkulunkulu seluthelwe etinhlitiyweni tetfu ngamoya longcwele lesiniketwe yena. Haleluya bazalwane. Haleluya. Bazalwane la kuleli vesi siyathola ukuthi kubeketela kungasikodvwane kuba netintfo letiba khona endleleni bazalwane noma ngatimo ativumi ngalesinye isikhathi uye ufune kugive up kepha kubeketela kukwenta ukuthi uphindze ube nalelithemba lokuthi uqhubekele phambili. Aleluya bazalwane. Kubeketela kukwenta ube nalelikusasasa bazalwane lokuthi wena lento lofuna yona noma letinto tikushaya ukhone lokuthi uqhubeke ubeketele bazalwane ngoba ekugcineni ukhona umvuzo ekhaya. Aleluya. Ayikho into lengaba nesicalo bese iba bete siphetho. Lokusho ukuthi wena waze waqala kubeketela ma results aloku lokubeketelelako ayeta bazalwane. Aleluya. Wena nje nawuthemba uthembele kuSimakadze, ithemba lakho lonke ulibeke kuye. Wathi uthi nawuthandaza uqhubeka umusa enkosini, inkosi iyakuva futhi inkosi iyaphendula. Futhi lesikhathi ubeketela hhayi ukuthi akaboni kepha endlela iba nema-challenges lathile uthi nawungena usabeketela kube khona itinto lotifundzako njengokuthi ube nalo lithemba ukhone nokuhlala ethembeni ngendzaba yekubeketela. Aleluya bazalwane. Nabangathi kude kubeketela bazalwane, kude la lesingaya khona. Ngiyabona nje nani namhla nibeketelile ukuthi eyi nayi imvula lana iyana nasi isimo asivumi kodwa nje ukuthi enkonzweni kulale siya khona. Aleluya bazalwane. Naloko kunikile lithemba namhla nidawube ninalo ukuthi uNkulunkulu noma ngangisiphi isimo noma ngakwenzakaleni yena uhlala akhona. Aleluya. Ithemba lenu alihlaleli kuye futhi nibeketelele njalo. Ngiyazi ukuthi labanye batathi eyi kunetinto etingabeketeleleki. Kepha yini into longathi wena angeke uze ukhone ukuyibeketelela utayiyekela utawugive up. Jesu wafika lapha emhlabeni lana tiningi tinkinga ladibana nato asesela. Haleluya bazalwane. Kepha yena wabeketela kazange ente ngisho nesono sono lesisodwa akhona la kule ndzawo yalamhlabeni bamshaya bamthuka bambethela kepha yena ngoba bekati ukuthi ekugcineni kwako konke kubeketela kutawumbhadalela ukuthi abuyele ekhaya ezulwini angenesono. Haleluya bazalwane. Wamenda ukuthi Jesu asivulele indlela yokuthi noma ngasiphi isimo noma ngayini esidibana nayo noma ngawena uyibona ukuthi ilikhuni kangakanani kepha nawubeketela. Haleluya bazalwane. Uyakhona kufika ekhaya ezulwini. Lenye indvodza esiyitholako la nayo leyabeketela yabeketela noma seyishiywe bantfwana ilahlekelwa timfuyo tayo tonke tintfo tayo tidliwa. Indvodza lenguJobe yabeketela yaba nalo ithemba lokuthi noma umfati wakhe sekasitfuka loNkulunkulu kube kanye ufe yena kodwa wabeketela ngoba uyamandla lamkhonako. Aleluya bazalwane. Namuhla nje ngithi angike nonitshela bazalwane ukuthi kuyabeketelwa kule ndlela yokukholwa. Timo tiyeka tibe khona tidlule, kepha ithemba nekubeketela bazalwane yintfo lengamafutha ukuthi ekhaya ezulwini sitawufika. Aleluya. Akusho ukuthi nawubeketela bazalwane yonke into itawushelela. Aleluya. Kutawuba khona vele lokho lokufuna kukuyisa phasi, kepha wena qhubeka njalo ubeketele. Aleluya bazalwane. Sitawufunda lapha elinye ivesi bazalwane kuLuka 21 verse 19. Haleluya. Ngobekezela Hallelujah. Luka 21 verse 19 ufundzeka le ndlela. Qiniselani ngekubeketela kwenu niyawutisindzisa ngaloko. Haleluya bazalwane. Qiniselani. Ngekubeketela kwenu niyawutisindzisa ngaloko. Kubeketela kwenu bazalwane kuyanisindzisa. Kubeketela kwenu kuyanikhipha etinkingeni ngoba uyawufika uthini ekhaya ezulwini, uyofika uthi wena eyi bangihluphe kakhulu mina, bese sebayabuta bathi nayi indvodzana yemuntfu yashaywa yagwaza enhlangothini ngenxa yenu, wena yini lena bekuhlula ukuthi sowungamane ubeketelele impama. Aleluya. Angisho ukuthi banihlukubete bazalwane, kodwa nje ngina sibonelo sokuthi kunetinto letingetulu kwaleti wena losofuna kugive up kuto. Haleluya bazalwane, haleluya. La kule ndlela kuyabeketelwa bazalwane. Haleluya, haleluya. Kubeketela kwakho kuyakusindzisa bazalwane. Haleluya, haleluya, haleluya bazalwane. Sitawafundza amavesi namhlanje njengoba sithe esontweni. Nyalo sitaya kumshumayeli 7 verse 8. Haleluya. Ubekezela Jesu ngobekezela. Ubekezela. Ngobekezela, Jesu ngobekezela. Ubekezela. Ngobekezela, Jesu ngobekezela. Jesu ngobekezela. Jesu ngobekezela. Haleluya. Sisesekuso esihloko sekubeketela bazalwane. Bakhona labanye abantu labadibana netinto ini imshaya saqala avela athi hayi angeke mina lokhu ngiyakushiya lokhu angeke ngibeketelele tintweni tikaso tikhona tinto etingcono. Ngiye ngive bathi labanye bathi lo tshani bu-green ngala yenye iside, kanti akati ukuthi lo lomunye longala uyakunisela tshani bakhe, ahlala abeketelela kanjalo ukuthi tshani bakhe buyehlata. Sewena ngokuthi uyakubeketela sonabela tinto tebantu bazalwane, kuthi kungcono kuye ngala. Aleluya. Ugcine uba nempakamo, utibone ngathi kude esikhundla lesilo lesikufanelako. Wena ufanelwa kuba letulu le uhluleke kubeketelela la kuleti tepisi. Tepisi bazalwane, nawugibela sitepisi usiqala phasi kancane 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 ugcine ufike etulu ngekubeketela nje, ugcina nawe ufikile etulu bazalwane. Aleluya, aleluya. Asothi ngifunde livi bazalwane, Umshumayeli 7 verse 8. Siphetfo sentfo singcono kunesicalo sayo, nekubeketela kungcono kuneligcabho. Haleluya bazalwane, haleluya. Asothi ngiliphindze bazalwane, siphetfo sentfo singcono kunesicalo sayo, nekubeketela kungcono kuneligcabho. Haleluya. Lokusho ukuthi bazalwane kubeketela kungcono kakhulu kunalokuthi wena igcabhe, ngoba bazalwane nawutawugibela uye etulu weqela amanye ama-steps kubuhlungu bazalwane ukuthi wena uwe etulu uwele phasi bazalwane, kube bete nalokusekelako, ngoba ukuthi wena nawufuna kujamba tinto ungafuni kubeketela angeke ukhone bazalwane ukuthi nawuwa bakhone kukusapota abantu, ngoba nawubeketela abantu bayabona ukuthi noma udlula la ematimeni opha uyazama unanani ama-challenges, bakubone bakhone nokukukhuthaza bakunikete futhi nelithemba ukuthi ungagive up. But wena nawutaba neligqabho nebantfu nabo bayasuka kuwe nawuwa, nebantfu nabo letintfo takho loteqako noma letintfo takho lojaka tona nasetikubhedzela tikubhekisela phasi nabo bayahleka bathi bekathi wentani. Aleluya bazalwane. Kepha nawubeketela yonke into uyenta ngesikhathi, uyenta ngephesi yayo, bonke labantu bayakhona ukuthi nawuwela ngala bakubize bathi hhayi sukuma uyetulu, wena ufanele kuyetulu ungayi phasi. Aleluya bazalwane. Kepha wena weqa waba letulu le. Aleluya, aleluya bazalwane. Uwa kabuhlungu bazalwane. So kubeketela bazalwane kuyahambisana nokuthi wena uhloniphe, kuyahambisana nokuthi wena utiphathe kahle. Haleluya bazalwane, ngoba na ungabeketeli uba nempakamo, bese soba negqamu, ube nobudadi, utitshele ukanti wena ungcono kunawo wonke umuntu. Haleluya bazalwane. Futhi na ungabeketeli ulahlekelwa nasimilo, ngoba yonke indzawo la ufika khona wena ufuna kunaka wena, kube kunebantu labafike kudala. Wena uthi nawufika uthole kunelayini, ubatshela ukuthi benta kancane ungakabuti nokuthi kwenzakalani. Haleluya bazalwane. Bese onke amehlo abuka wena. Nawungabeketeli uyatidonsela bazalwane netitsa la letingafunakali khona. Nawungabeketeli konke loku lokubi uyahamba usukela tinto leti betingeke tibe yinkinga empilweni yakho, kepha ngoba wena wakutifaka ngendzaba yokuthi uyakubeketela, umini ulwa netimpi leti betingasito takho. Haleluya bazalwane. Kepha nawubeketela kunetinto leti noma ngabe betibukene nawe ukuthi wena titaba lukhuni endleleni yakho yokuhamba, kepha ngoba wena uyabeketela leto tinto leto noma bangazama bathi bakuthethelela phasi, wena ngeke ukunake loko ngoba ungakubeketelela kudlule bazalwane. Haleluya bazalwane, haleluya. Kude bazalwane simo lesingadluli, kepha kuze simo sikhona ukuthi sidlule kahle, ungaphindi kusasa ubuyele lapho khona khona. Beketela bazalwane, ukhona lokudlula kahle kuleso simo. Haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. Ngidlala idumiso Yesu wala ngemva Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Njengoba nalomhlabeleli usho ukuthi uyini umuntu, ukuthi uNkulunkulu sangaze amlandzele kangaka. Nkulunkulu bantu baganga, bantu bangekho ngcwele, kepha yena akhone kubeketelela mine nawe emalanga nemalanga, sona singenti kahle. Haleluya bazalwane. Nawufundza Jobe 21 verse 4. Haleluya. Fundzeka ngale ndlela. Kusola kwami kucondzene nemuntfu yini? Kwentiwa yini kutsi ngingakhoni kubeketela? Haleluya. Kwentiwa yini kutsi ngingakhoni kubeketela? Kungenteka nawe uhleti lapha phasi awukhoni kubeketela. Kepha nawubuka Babe wetfu losezulwini bese uyabuka kutsi tsine yini lesingcono ngayo kunaNkulunkulu, kutsi tsine sadalwa nguye bese asisakhoni kubeketela, yini lena le bese isenta kutsi tsine sitibone ngathi singcono singahlulwa kubeketela. Haleluya bazalwane. Yini intfo longathi nawuyisesha enhlitiyweni yakho utfole kutsi vele lelilanga ufika ngale ekhaya kubaba utawufike uthi nawumtshela kutsi mina ngangingakhoni kubeketela ngoba bekunguloku naloku, kube sizatfu lesivakalako. Yini lentfo lekwenta wena utsi awukhoni kubeketela nanamuhla? Utsi wena kuncono kutsi kusale vele kuba njalo. Haleluya bazalwane. Yini lentfo lekwenta ulahle litsemba ngoba phela amalanga awafani bazalwane. Futsi kuyenteka kutsi nalomuntfu noma lesimo longakhoni kusibeketelela sona sesidlulile sekusele wena. Umuntfu nyalo sohluphekako senguwe nenhlitiyo yokuthi wena usakhoni nekwengcisa ubhizi ubambe emagrajisi ngentfo lengasekho. Aleluya bazalwane. Aleluya bazalwane. Kubeketela bazalwane sitawuhlangana nabo lekhaya ezulwini. Yiko lokutasisa ngale. Yiko lokumafutha endlela ukuthi sikhone kufika natsi ngale. Futhi ngiko lokho lokutasenta sikhone kundlula tukwaletinye tinkinga. Kutsi sibeketele emva kwaloko titawundlula bazalwane. Haleluya. Uthi lesikhathi usabeketela ukhone ukucabanga lesinye step sokuthi njengoba ngila kule nkinga lena yini lenye intfo lengingakhona kuphuma ngiyente why ngisabeketela kepha nawutawuhluleka lokubeketela utawujaka letinye tintfo utawuphindze utitfole sodalele tinkinga titiningi bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Singasukuma bazalwane sonke egameni likaJesu. Sitothandaza bazalwane. Haleluya. Haleluya. Wena nenhlitiyo yakho naNkulunkulu niyati kutsi yini lena lekuvimbetela kutsi ungakhoni kubeketela. Namuhla kuloyo naloyo latiyo kutsi enhlitiyweni yakhe kumatima kutsi yena angabeketela noma kubeketela ngakufanisa nekuxolela bazalwane kutsi etinye tintfo tindlulise. Akusiyo yonke intfo lokuthi wena utayitsatsa uyise enhlitiyweni. Kubeketela bazalwane kuyafana nokuthi njengoba nawutawulunywa inyoka nyalo ingena etshanini angeke ukusite ukuthi wena uhambe uyofuna le nyoka ukuthi ufuna ukuthi kulumeleni. Kepha kutakusita bazalwane ukuthi wena unake lesilonda sakho ufune lisito. Uyekele le nyoka bazalwane ngoba nawutawufuna yona bazalwane tabe sokulimata wena futhi utawushona. Haleluya bazalwane. Ngawucela bazalwane ukuthi kulowo naloyo atithandazele yena kutsi uNkulunkulu akhone naye kufana naye akhone kubeketela noma ngatimo timatima kangakanani. Haleluya. Singathandaza bazalwane. Babe wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nanamuhla Babe site kuwe Babe tinhlitiyo tetfu atikhoni Babe kubeketela. Tinhlitiyo tetfu Babe Ticabanga kutsi tona tatika ncono. Tinhlitiyo tetfu ticabanga ukuthi tinato tonkhe timphendvulo Babe letingakwenta ukuthi wena Babe utawuvisisa kutsi yini Babe beyisifuna kubeketela. Namuhla Babe sita kuwe siyacela ukuthi Babe sifundzise Babe kubeketela. Yiba Babe indlela yetfu Babe yokuthi Babe sifundze kuwe njengoba Babe nendvodzana yakho Jesu Kristu. Yebo Babe, sibonelo sethu emhlabeni. Bebeketela Babe noma ihlushwa. Bebeketela Babe noma ishaywa. Noma Babe sayithuka Babe. Noma Babe sayidzinzwa. Egameni laJesu Kristu. Nguwe Babe lowasifundisa ukubeketela. Njengoba Babe phinde usikhanyisele. Siphe Babe amandla okubeketela. Siyakhuleka Babe egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Kuthi Babe tinhlitiyo tetfu atinhlambuluke kabusha. Tinhlitiyo tetfu Babe atigcwaliswe Babe ngumoya wokubeketela. Tinhlitiyo tetfu Babe tibe letihlanzekile. Ngoba bheka ngaphandle kokubeketela onke amathemba ayashabalala. Ngaphandle kokubeketela konke tinhlitiyo tetfu Babe tiyashabalala. Ngaphandle kokubeketela inhlitiyo yethu Babe ingagcono. Ibe yimbi Babe. Egameni likaJesu inhlitiyo yethu iyangcola. Nakuhle kubeketela imicabango yethu iba yimbi. Nakuhle kubeketela kuhamba kwethu kuba kubi. Nakuhle kubeketela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lokucabanga kwethu Babe akuqale Babe kubeketela. Egameni likaJesu Kristu wena uthembekile. Alapho Babe wonke Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Babe, kufanele ube ngibonga. Siyabonga Babe usendlini lakho. Ushito Babe usesicela kuwe Babe, utasipha kona. Nanamuhla Babe, sicela tinhlitiyo tetfu. Umoya wekubeketelela egameni likaJesu. Ngoba Babe, umoya wekubeketelela uba Babe izinto leningi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kufanele Jesus. Thank you, Lord Jesus. Can we sing together? Please sing with me. Sing it to the Lord, somebody. Somebody give Jesus a hand of praise. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ah, you can do better. Somebody give Jesus. Oh, yes. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. Iziwiliwili zamaJuda, amaJuda yawiliza, amthatha uJesu Kristu. Aniyathi isiwiliwili Samajuda, Aha. Amajuda yawiliza, amthatha uJesu Kristu, Ambethele ambethele esiphambanweni. Silence. Isiwiliwili zamaJuda, Jesus. amaJuda yawiliza, amthatha amthatha uJesu Kristu, ambethele ambethele esiphambanweni. isiwiliwili Samajuda, Amajuda yawiliza, amthatha amthatha uJesu Kristu, ambethele ambethele esiphambanweni. Awisiwiliwili Iwili samajuda, amaJuda Amajuda yawiliza, amthatha uJesu Kristu, ambethele esiphambanweni. Isiwiliwili samajuda, Amajuda yawiliza, amthatha uJesu Kristu, ambethele esiphambanweni. Bakwatile, uyabona, bakwatile, ngiyababona mina ukuthi angisengayithathi imali yabo yokweshumi. Haleluya! Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu, sibingelele into executive into umsebenzi ubelula, singayishayela tandla. Sibingelele to libandla lonke, the leadership and the new faces. We can celebrate them. Yes. Oh, thank you, Jesus. You can do better. Oh, You can do better. Let us celebrate him one more time. Shumayele kamnandi. First one, Roma 5 verse 3. Roma 5 verse 3. Siliwelile iJordane, siliwelile, siliwelile, Siliwelile singaphesheya. Okay, usakhona. Siliwelile iJordane, Siliwelile singaphesheya. Uyayithola? Sohlangana nenkosi ngemsiteni. Sohlangana nenkosi, siyobonana nenkosi, siliwelile singaphesheya. Yabona, sipenda isikhathi ungafundi iBhayibheli. Ngiyalo nje singacula ingoma tabo Rihanna. Ngaqala nini? Hallelujah. So he was talking about patience, Bekakhuluma ngekubeketela. The importance of patience, Kubaluleka kwekubeketela, which is the fruit of the Spirit. Lokungema-fruits akamoya. Hallelujah. Thank you, Jesus. So kulendzaba yokuhluleka kubeketela, sibone imindeni ichekeka. Hallelujah. Kulendzaba yokuhluleka kubeketela sibone abantu baya kuyophendla. Sibone abantu baya kuyothwala ngendzaba yokuhluleka kubeketela. Uthi ibhizinisi yakhe ufuna kuyibona iletulu le, but because lokho kuyomthatha 5 years to gain trust from my customers, to gain trust from the community, to gain i-trust from my suppliers, ahluleke kubeketela, abone ngathi kungcono ukuthi kube nekhadi lechitheka kuze ibhizinisi yakhe iqine ingawi. Haleluya. Lomunye aye kuyothwala, alandze tilwane letitawulandza abantu My God. Ngendzaba yehluleka kubeketela. Haleluya. Jesus. Lomunye uyafuna kuba nelikusasa lelihle, asondzele tukwetihlobo letinjengathi letingenalutho emehlweni ebantfu, akleme kusifaka bomasingcwabisane bakhe because ufuna ukuthi sife kungakafiki isikhathi saNkulunkulu. Uma sesifile, ahamba ayothatha le mali leyo lebekasi-insure ngayo, akhone ukuqhuba impilo yakhe phambili. La kule ndzaba le yekubeketela le. Haleluya. My God. So kubalulekile ke kubeketela, because wahluleka kubeketela, utakukhandza soya tukwetangoma uyocela ukuthi bakulekelele ukuthi indoda yakho ikuthande ngcono, uyocela ukuthi bakulekelele ukuthi ikushade, uyocela ukuthi bakulekelele ukuthi uyendise, uze uyothenga tidliso ngendzaba yokuhluleka kubeketela. Haleluya. Indzaba yokubeketela iphazamisela into letiningi. Kunebantu lebekumele kube sinabo namhla la kulo mhlaba waNkulunkulu, bathi bahluleka kubeketela ukuthi kumele babuyele bayophindza igrade, bahluleka kubeketela ukuthi baxoshiwe, kumele bayofuna lomunye umsebenzi, bahluleka kubeketela ukuthi impilo tabo atihlangani, bakhetha ukutibulala ngendzaba yokuhluleka kubeketela. Haleluya. I don't know ukuthi senilitholile. Yes, read. Not only so, but we also glory in our suffering, because we know that suffering produces perseverance. Perseverance, character, and character. Ngathi ungathola Siswati, because lendzaba yekubeketela, lomunye unjengami, uyathi kwenza uthinte ufuna kuvela nemali, aze ayoboleka imali lesetulu, asale netikweleti leti ngekuthi ngihluleka kubeketela ukuthi angisengaqualify ukugqoka iGucci, angisengaqualify ukugqoka i-Adidas, so ngifuna kuvela kuleti mpahla letingcono kunaleti uNkulunkulu langiphe tona. Haleluya. Indzaba yekubeketela ibanga ukuthi nala lesifuna kuyosebentela khona sibone ukuthi amaphepha ethu awahlangani, sikhethe kungena ngebudisi ngoba asikhoni kubeketela. Asikhoni ku-enjoya le process. Haleluya. Lo mnyaka uyafuna kuba netinto letinhle, but ngoba isikhathi asikafiki, athi noma sekangene emsebentini la Nkulunkulu amvulele khona, athathe tintfo langakanikwa tona, athathe tintfo ngendlela lengekho emthethweni, aze ayolahlekelwa msebenzi ngekutshontsha intfo lekhosta R50, alahlekelwe msebenzi lebekahola khona 5000, ngoba indzaba yekuhluleka kubeketela ikubanga ukuthi uthi njengoba ngila sitolo la ngithengisa semende la, kungcono ngikhiphe munye ngelifasitelo ngiyowuthengisa ngaphandle nga-R50. Haleluya. Ngoba umuntu uhluleka kulinza ukuthi kuphele inyanga. Haleluya, haleluya. So le ndzaba yekubeketela, lomunye umuntu ukuze arobhe nemakhastama, abone ukuthi nangu lo gogo imali akakhoni kahle kuyibala, amnikete intshintshi lekungasiyo and niyangiva. Jesus. Haleluya. Kuyo le ndzaba leyekubeketela le, kuyo le ndzaba leyekubeketela, lo ngiyabona ukuthi kuye solo akuhlangani, uNkulunkulu akasekambusisi, ahamba yongena kwe relationship yabhuti wakhe, angashaya khona. Ngiyeva uma ngigcwele ukuthi kusile la. Shaya. Haleluya. Nilandzele Siswati. Ngetulu kwalokho, ngetulu kwaloko sibonga nasetinhluphekweni tetfu. Kungako ngetulu kwaloko sigcwala kubonga nala sikhona khona sihlupheka, la khona side kwekudla lokungcono lesingakuphosta, la khona side lokungcono lesingakukhomba siqhobe ngako, la khona side lokungcono lesingakukhomba sigqoke kona, la enhluphekweni yethu, la lesiphila khona sime nje for the sake yokuthi sisaphefemula, siyabonga. My God. Sibonga sekuguleni singaphili, sibonga sithathelwe konke lesinako, sibonga imindeni seyihlephukile, sibonga senganathemba ebantfu bangasasifuni, ngoba labahlangana nathi khona bayathi siyoboleka timali, ngoba labahlangana nathi khona bayathi ukuthi siyocela lisito uma sivela la baphuma ngala, bathi nokho kunjalo siyabonga. Qhubeka. Ngobe siyati kutsi tinhlupheko tiveta kubeketela. Ngoba siyati ukuthi lenhlupheko lesime kuyo namuhla ngiyo leyo sibanga ukuthi sikhona ekubeketela khona lasekhona. Yes. Kubeketela kuveta kuciniseka. Now listen, Bible kwekugcina, gcinani enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. So awukhoni kuqinisela nangabe ute umoya wekubeketela. Yes, qhubeka. Kuciniseka kudala ithemba. But now njengoba seniqinisekile ukuthi namhla ngitawudla lo mbhida kunandzaba, but kusasa likhona lithemba. Namhla ngitawugqoka lokudzabukile akunandzaba, but kusasa likhona lithemba. Namhla ngitawanatha lamaphilisi akunandzaba, but kusasa likhona lithemba. Namhla umndeni ungangijikela, but kusasa likhona lithemba. Ngibeketela noma kubuhlungu, ngibeketela noma ngijikelwa abantu lengibathembayo, ngibeketela noma ngihlaselwa abantu lengibasikile, ngixoshiswa abantu lengibafaka emsebentini, bathi ngitawubeketela ngoba lithemba lisasekhona. Thank you, Jesus. Yes. Ithemba alijabhisi. Ngobe luthando lwaNkulunkulu seluthelwe etinhlitiyweni tetfu. Now lokhu ngibanga ukuthi ngibe nenkatimulo kuko konke ithando laNkulunkulu. Konke kuyasebenzelana kube kulokuhle. Alithi konke kuyoba kuhle, lithi konke kuyosebenzelana kube kulokuhle. Lokusho ukuthi nekugula kuyasebenzelana, My God. nekuhlupheka kuyasebenzelana, My God. nekuqoshwa kuyasebenzelana, nekulamba kuyasebenzelana, nekujikelwa kuyasebenzelana, nekushonelwa kuyasebenzelana. As long as ngisasemathandweni naNkulunkulu, kude lokungamsusa. Jesus. Ngakho-ke khona lokungalihlukanisa nelithando laNkulunkulu. Leli vesi leli alikhulumi ngelithando wena lonalo for uNkulunkulu, but likhuluma ngelithando uNkulunkulu lanalo for wena. You get it? Ukuthi now therefore, because God loves die in a miserable life, your life will still come around again. Not because you can pray better, not because uda esontweni, but because God loves you. My God. You are not going to remain unemployed for the rest of your life. You are not going to suffer for the rest of your life. Oh, Jesus. But all you have to do is to be patient for the suffering, because joy is coming. Oh, yes. Joy is coming. Joy is coming. Oh, yes. For the sake that God loves me, I know what my life will never be the same again. Oh, yes. I know what my body will be healed again. I know that my strength will come back again. I know that my joy will resurrect again because God loves me. Hallelujah. Sikhona, bazalwane? Hallelujah. So there are people today labahluleke kubeketela. Bahluleka kubeketela ukuthi umsebenzi kude eSouth Africa. Bahluleka kubeketela ukuthi solo akaqashwa. Ukunamuhla nje ngikhuluma nawe la emigwaqeni babamba abantu tinkunzi. Bahamba baya hijacka because bafuna imali ngendlela lengekho emthethweni. Labanye baze babambe nemoto yemali. Babulala konke lokusendleleni. They don't care ukuthi lo muntu umbabo welikhaya. They don't care ukuthi lo muntu umntwana aduke abantu labathinte. But konke lokhu endleleni bayabulala because they are not patient with their financial status. Hallelujah. Ngikhuluma nje kunalomunye akamind ukuthi lo ngiyamati ukuthi indoda yabantu. Akamind ukuthi lo ngiyamati ukuthi already ulotsholiwe. But because isoyathi ukuthi indoda yakhe inemali, uyaya kuyothatha. Hallelujah. People are not patient. Hallelujah. Come, let us pray for those labafuna umthandazo. Let us pray. He has ministered provoking. Singamshayela tandla ke. Thank you, Jesus. Labafuna umthandazo nalabafuna ukuyofakaza, come. Labafuna umthandazo. Anything. Hallelujah. Yes, labafuna umthandazo. You are here. Jesus. Yes, labafuna umthandazo because if I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. You are here. You are here. Moving in this place. Moving in this place. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. Ukusisi wakho lesimthandazele last week. Waymaker. Miracle promise keeper, light in the Eh? darkness. Ulele. My God. Eh, kumele sikhiphe lokhu etitulo sifake imibhede. Waymaker. Waymaker. Yes. Miracle worker, Promise keeper. Promise keeper, light in the darkness. That is who you are. My God. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yes, hallelujah. We prayed for her last week. Sifuna ukuva ukuthi what's happening. Sifuna ukuva ukuthi what is happening. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to Talk to us. Talk to us. Amen. Phesihle ngaphansi uhlale nathi. Yes. Since umfundisi wangithandazela akazange wethu ebusuku. Yes. Angaphuphi kabi futhi. My God. Kambe what was happening? Bengimbona ebusuku. Niyamkhumbula? What was the condition yakhe? And then since athandazele, what happened? Akazange aphuphe. Ah, somebody give Jesus a hand of praise. And awusaphuphi kahle. Ah, you are healed and healed completely. Let me bamba your nhloko just kancane. You are everything. Everything. Everything to me. Hallelujah. Sebese sekubana nami ukuthi nami ngifuna umthandazo mfundisi. Nethi bengisaba kusukuma. Mara singathi kuyani into othatha imali yosichilida sonke. Hallelujah. Ungaze usithuke. Lapho ngijwayela kakhulu. Qale mina kufika la solweni la. Hallelujah. Father, we give you the glory. You are the Holy Spirit. You are great. You are supreme. You are majestic. Your name is Jesus. You are the Son of the living God. You reign from eternity to eternity with your garment full of glory, power, majesty, honor, and everlasting glory. Your voice is as the roar of a lion. In the name of Jesus, we give you the glory, the praise, and the honor. In the name of Jesus. To all those who are healed, to all those who are going to be healed, take all the glory in the name of Jesus. Libandla lithi amen. Yes. You are everything to me. And you are everything. You are everything. You are everything. El Shaddai. Hallelujah. Hallelujah. Yes, talk to us, my sister. Bazalwane, Amen. igama lami nguThabisile ngowensibana ngihlala eNtunda. Bengicela umthandazo mfundisi ngihlushwa lidolo. Senginetinyanga letiningi sola liphonke nangesibhedlela bathi ababoni lutho. Bakusisi Marie. Madolo onke ayokhothama kubani? Bayethe. Bayethe. Ehlukile. Yes, lihlala lihlupha njalo or liyenta lihambe? Lihlala lihlupha njalo. Yes. Alright, nanyalo nje liyavakala. Nami isikhathi eside libabuhlungu. Sho sinyalo liyavakala noma Nyalo liyavakala ngoba liyabuhlungu. liyavakala. Baye Vicky. Bayethe. Bawufake kancane lasandleni. Ngithandazele. Ah, wehlukile. Ah, Hawu, angaphila siyothi nazingena ku Facebook sibone kubhalwe bo Prophetess Pink. Jesus. Wehlukile. She will pray for you now and you will be healed now. Njengoba kuthandazela nje uyophila nyalo. Hallelujah. To save time sicela laba khiphe kweshumi along the week nalaba ufuna kukhipha namuhla bede ungedi nangabe usayofaka ngoba nako lokho ropa ropa. Hallelujah. Ya nje le nkonzo kumele siboqala kuyi practice batobona abantu ukuthi lo manje ucula mahala lo akakhiphi kweshumi. Hallelujah. So laba khiphe kweshumi along the week na online. Hallelujah. Ngathi angifuni ukubona oh yeah. Laba khiphe kweshumi they can come. Hallelujah. So the prophetess, the tsunami, the bulldozer, the caterpillar. Talk to us, my sister. Ungaqambi manje. Uthi kwentekani? Ah, you are healed. The God of now. Ungahambi ntombi ngicela labakhipha imali. Yabona ukuthi imali inemali. In the name of Jesus, may God bless the work of your hands. In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. May God bless the work of your hands. Wehlukile. Uyasonta noma usonti? Uyasonta noma usonti? Uyasonta. U frequent boya noma uyalova? Ngiyalova. Uyalova. Okay, I'm not going to lie. Ne? If ungabi consistent, itawubuya le nto. Because spirits submit to power. You understand? That's number one. Spirits submit to power. So it means if kubuya, kumele kuthole i-power ikhona. Number two, you have to pray. You have to pray. I am feeling a gap in your spirit. Even God bless our food. Umthandazo lo sekutheni kakhulu. Uthole sogwinya kwekugcina. So you have to pray. Your spirit is empty. I will teach about this thing next week. 18. That means after Good Friday, I mean. So next week, me and a ball pen and paper, I will teach you how God speaks to you through your body. How to hear the voice of God through your body. Next week, ngiyakuhlala ngikuthembisa khona. But next day sayikhuluma. Hallelujah. So you have to pray, my sister, because there is a spirit of prayer in you. And utakhanza kulwa timpi tebantfu longatati. Sometimes you'll think ukuthi uma uyaphupha nje, uphupha isibani, awuna relationship naye. It's God showing you so that you wake up and pray, not to go kamakhelwane uyoxoxa. Hallelujah. You know what I'm talking about. So you have to pray, you have to pray, you have to pray. Asibambile. It is done. Yes. Amen. Ngibhekana kahle nendlela ebuhlungu. Yes. Kakhulu ngokujabula. Yes. Ngicela umthandazo yana. I have to testimony for 30 seconds. Yes. Nibiki ukuthi kubeketela kubalulekile. Ngapha ku-car accident washona umuntu. Yeah, I think because when I reflect kule subject le, these are your topics. Ngicabanga yeah, ngicabanga ukuthi nifake kahle next week ku short sermon so that he gives us the full details. Lawa ma topics akhe. I expected this. Hallelujah. Yeah, but you can continue with that one year accident, but next week so that uma ilunga lo uyakubhadala. Amen. Jesus. Can you khuphula imic yakhe? I don't know. Maybe iyavakala, bazalwane? Ngathi ngingakhuphula imic yakhe. Lonke ibuka emehlweni. Okay. Bathi bazokhuluma basafuna ukusesha. Yes. Ngiyabonga. Le accident kwashona umuntu. Base ngilale umuntu ufuna kumngcwabe. My God. And from there ngilahlekelwe tinto letiningi bengilayishe kule moto emsebenzi la bengisebenza khona. Ngaphelelwa umsebenzi. Banganginika imali. Ngingabi ukuthi mina ngente njani. From there bangibita emathafeni base batanginika imali. Bengisebenza ngegesi. Ngathola sengishayela ama-tractor, impilo yami yonke nje ibile emuva. Ngawa nakhona egadini. Ngaphuka tinyawo. Ngangasabi nalutho, but kwafika lo mnyama bethu umfundisi wasifuna esontweni, ngaye esontweni, timo tami zangikhethela moto mas ngaba right, ngabila sengibona senginemathenda njengoba nginemathenda ngakushone kanjani, and bengithe sengohlupheka impilo yami yonke, kodwa uNkulunkulu ngokuthi wasuke wangithatha kulesimo bengikuso, qeda kushona umuntu kulesimo leso, bengasho ukuthi kanjani, and lo muntu bekungumuntu bekuthi ngusibaba wami, but angeke ngibe muthi njengoba nje nginika isikhathi lentaba, but ngicela umthandazo ekhaya lami nale ndlebe angikho right kusukela ngiyakhala ngale tinyawo ngize ngasukela ngathi ngibekele imoto ngihamba njani angathi. Lendlebe ngilele ngane lokini. Ya, lengane ngiyo lengihlupheka. Sandla saka right, I think. Okay. Akuthandazele. Let me tell you something, ne? Do you know? Uthi even ngingabita wena Valencia yabo ngithi pray for someone. Ungamthandazela phela. Ucethu wami uyosukela kumakhelwane eyakhombe emadimoni. Ngiyakiba bazalwane. If most of you lento le ani understand. Even if akusikula sontweni, ngathi mina umuntu akahamba ayothandazela sibani. Lo muntu into awuphila mara ungadisukela wena umthandazela utati vele. Because mawuthunywa kufana nokuthi kuthandaza mina. Hallelujah. Yes. While samthandazela to save time. Yangifuna nami Yesu, uyangifuna nami. Yes. Okokucala ngifuna umoya ngibingelela umfundisi ekhaya. Amen. Yena ngikhonza protocol observed. Ngintethula ubufakazi. Actually, I don't know where to start, but ngizokhuluma lengibona ngathi kubalulekile. Mina I've been struggling about other situation and it's been years. And I started to consult in the hospital. They given me treatment, but it didn't work for me. So then I decided to call someone ukuthi angitshelele mfundisi about my situation. So then the past few weeks, Please take it closer. Hey, lesilungu sifuna siconcentrate lesi. Yes. Qhubeka. So the past few weeks, bamfonela mfundisi, then wabathumela back ukuthi bangithandazele, and I was released and fine again. My God. Jesus. Njengoba sowuphilile uyasaba kusho ukuthi bekuyini? Uyasaba. Okay, qhubeka. Ngikubonga lokho, anginako lokunye. All right. Somebody give Jesus a hand of praise. Okay. Lokunye. Angibona mhlawumbe ucela ngalo. Oh, ukuthi utoqala ngalokubalulekile. Hallelujah. So you are healed. Glory goes to God. Uye kodokotela wangasitakali. Isikhathi esinganani lesi? It's been 3 years. 3 years. And then uma sowufika la kuleli sonto wathi ufuna umthandazo, bakuthandazela, waphila. Yeah. Ah. Glory to God. Glory to God. Kubhadale malini ukuthi utoqamba amanga? Awangibhadali. Shothi TG kumele sikhiphe ama invoice ano 3 years. Yonke le mali la ispende kodokotela wangaphila siyayifuna la. Hallelujah. Bantu baso, do you know mina vele ngidosha yabo. Kanti ukuthi umuntu ngaphandle, okay, lo right akusuye. But umuntu akamindi ukuthi aspende 5000 angasidakali kodokotela. Uma afika esontweni kuthiwe kunento sithide funeka bakhiphe R100. Imali engaka thina sitayithola mara ngagula kwasathane kuyamkhiphisa. Mina sekumele sibe nele-office ngale vele ngikhambe ngigqokele into lokama-headset kwabodokotela lokwa lapho sekuyalatshwa. So we bless God, it is done. Glory to Jesus. Yes, talk to us. Indlebe ishayelwa moya. My God. Sekushoda likhalo ngalethi vele kushona endazi nje angise right. Yeah, oh, nelikhalo. Konke kushona vele kusukela ngiyakhala ngalo angisikahle ngisekathi ngibe ngile moto angathi kusonakala. Oh, akashuthi ukuma si wakhethe kungashuthi kuyo into omthandazelo ikhalo nani? Enyaweni. Ikhalo sukela ntubeni bani kuya ntubeni kick and bobos. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So that's it. So Philip. Ngilala khona ngiphupha, it's not a joke. Ngiphupha lethi nebantwana man, angilali kahle ngemacansini, ngigcine ngikhiphe tinto abantu abadzala lapha. Ngithambisile. Angabi usunaka abantu lapha. All right. Leyo sayi-attend side. Amen. Amen. Abo. Nawo. Nawo khona. Kude la afuna umthandazo lesimvalela ngaphandle. Kude la afuna umthandazo lesimvalela ngaphandle. Nawo. Nawo khona. Abumnyama. Akumnyama. Nawo khona. Please, please lift up your hands. Father, we thank you egameni lika Jesu. For bonke labantu labaphilile la, labathole lisito, labakhululekile egameni lika Jesu, sithi thatha lonke lidumo egameni lika Jesu. Somebody give Jesus a hand of praise. Hallelujah. Are you happy? Are you happy? Are you happy? Hallelujah. Mina ngifuna ukunibona ninyakata before I give this announcement. Hallelujah. Ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi, wayenguNkulunkulu, enuNkulunkulu. Phakathi duthi ekuqaleni komhlaba awu wayekhona, awu wayenguNkulunkulu, enuNkulunkulu. Ekuqaleni komhlaba wayekhona, awu wayenguNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Hallelujah. Hallelujah. Sikhona bazalwane. So you set the date 18 May. Kuyoba kunelikhandlela la. My God. Kuyoba kunelikhandlela la. Hallelujah. Kuyoba kuyini? Sunday of Light. Any place in your life that has darkness will lighten up. Any sphere in your body that has darkness will lighten up. Any sphere in your CV that has darkness will lighten up. Any sphere in your family that has darkness will lighten up. Any sphere in your documents that has darkness will lighten up. Any sphere in your sickness that has darkness will lighten up. Any sphere in your calling that has darkness will lighten up. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. So, you are going to buy ikhandlela lakho. Hallelujah. You are going to buy ikhandlela lakho and then please alibe mhlophe. Hallelujah. Alibe mhlophe. And then number 2, I don't know. Ni decide njani? Anointing oil, I buy, you buy. Niyathenga nini? All right. So the executive itasithengela i-anointing oil. Singayishayela tandla bafethu. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Number 3. Please listen carefully. Awuyi kuyobhala lokhu lofuna kwenteke. Ngiyangiva? Uya kuyobhala lokhu longakufuni. La khona ubona khona ukuthi here there is darkness. La kunesinyamathithi la. That's what you are going to write. Hallelujah. Ubhala kona kweliphepha, further instructions will be given uma sesifikile. Number 4. This Sunday of light will be connected to a fasting. Lokusho ukuthi sizofika Friday, we pray. It is possible ukuthi kule fasting ngentshele early. It is possible ukuthi kule fasting mina ngingabi khona because I must be on the mountain. Kuyavakala bazalwane? I must be on the mountain. And then number 5, lapha emnyango lapha, because I will explain this. Ikhandlela contains of spirits. Lokusho ukuthi la nidlule khona there is a spirit of that person lalibambile. So you will be instructed ukuthi Friday nawufika ulisule ngendwangu lemanti. Kuyavakala? And then Sunday mawungena ugeze intandla takho lapha. This year we are going to be doing the unspoken wonders of God. This year we are going to be doing the unspoken wonders of God. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Where are you coming from, my sister? Yes. Ndunda. We will talk. Uhlala khona noma uvakashile? Uhlala khona. Lokusho ukuthi noma nini ungabuya. All right. But ufuna kakhulu nge-Sunday of light because ungaluzi Sunday of light is fine. It's fine. Hallelujah. So loko egameni lika Jesu I am praying. Father, we thank you for the whole service. Let your glory come to you. Let your name be supreme. Help us, Holy Spirit, as we are coming next week. Kutofundza ngelivi lakho, kutofundza ngekukhuluma kwakho, kutofundza ngekwati wena kangcono. Help us, Holy Spirit, in the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Shalom.